Buenas tardes, nosotros somos estudiantes de la Universidad Técnica de Ambato de la carrera Medicina Veterinaria y Zootecnia. Vamos a hablar sobre los planos de regiones del perro. A continuación les presentamos a nuestros integrantes. Henry Piña, Rodrigo Martínez, Jason Solís y Brian, todas aquí les hablan. En 4 planos. Llegando a esto tenemos el plano dorsal, que es en la parte superior, el plano ventral, que lo tenemos en la parte inferior. Después lo dividimos en lo que va la parte delantera, a la que venimos a llamar parte craneal, y la parte trasera, que vendría a ser la parte caudal. En la parte dorsal tenemos desde lo que va el lomo, la cruz, la cabeza, el cráneo, las orejas, tenemos lo que son los ojos, la nariz, la trufa, en esta parte de aquí, la mandíbula, bajamos por la garganta hasta llegar a lo que es el pecho y parte del brazo. Bueno, a continuación tenemos la parte caudal, donde podemos apreciar el lomo y los riñones. Aquí en esta parte, aquí tenemos la grupa, la cola y el extremo de la cola, y en esta parte tenemos el muslo. Craneal tenemos el pecho, el brazo, el antebrazo, el carpo, el metacarpo, el pie de gato, el codo y el tórax. Parte ventral tenemos el extremo del converjón, el tarso, metatarso, la rodilla, el pliegue de flanco y el hijá.